dib nas tuaj, dib tau phim nyuj vais tuaj. Nyob zoo tag nrho rooj niam rooj txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua sawv daws. Hnub no los yog hmo no kuv yuav txhawb zaj dab neeg txaus txaus ntshai uas yog peb ib txwm nyiam mus tua nas uas nyiam mus dib nas tua thaum kawg dib tau phim nyuj vais, kuj yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws li na. Nej cov nyiam nyiam tua nas los thov los mloog txog kuv zaj dab neeg no tso, ua ntej nej yuav mus plob hav zoov nej yuav mus tua nas. Nyob rau xyoo 2005 uas 2006 ntawd, nyob rau hauv ib lub zos, lub zos ntawd hu ua zos Roob Nqeeb no. Nyob rau hauv lub zos hauv yuav muaj neeg nyob li ntawm 18 mus txog li ntawm 20 los 38 ntawd ntag. Ces nyob rau hauv lub zos hauv kuj muaj xws li ntawm Tsav Xeeb thiab Tsav Xwm nkawd, yog ob tug uas nyiam plob hav zoov thiab ua teb nyob deb, uas cov ib txwm nyob lub zos hauv, ces nkawd ua teb deb tshaj plaws xwb. Vim yog tias nkawd nyiam mus plob hav zoov thiab qhov chaw muaj muaj nas ces nkawd yuav ua teb deb deb ces pw ntawm teb mus plob thiaj tsis deb xwb. Ces nkawd txawm ob leeg txawm mus ua rau ib leeg ib daim teb nyob rau pob pem toj siab. Tiam sis sab toj siab ntawd ces sab hav zoov tseem loj loj, cov ntoo ces tseem loj nkaus tham liab xwb ntag. Cov ntoo ces loj tas zog li ces mus luaj ces sab ntawd ces yog tias koj mus luaj tau, thaum koj hlawv tau lawm, ces ua teb ces nroj yeej tsis fab kiag li ntag. Tsuas yog tias dob tib lwm xwb ces mus zuj sua pab pob ntoo ces tos hlais lawm xwb. Nplej los siab txij nkaus yus, siav siav hnab ces dawb paug xwb ntag, siav tiag tiag li. Ces nkawd mus ua teb rau pem lub caij ntawd, yuav yog lub caij ntawd ua caij luaj teb ntag, thaum nkawd pais ces lub caij luaj teb. Nkawd mus luaj teb tag kuj tsis muaj dab tsi, twb muab teb hlawv tag nrho lawm. Ces los txog thaum lub caij txhem teb uas yuav mus cog nplej lawm ntag, ces nkaus cov teb kuj tsis tshua zoo thiab ces nkawd tseem muab cov teb txhem. Ces nkawd muab cov teb txhem txhem yuav tsaus ntuj ces Tsav Xeeb txawm hais rau Tsav Xeeb poj niam hais tias, Koj niam, yuav tsaus ntuj ces nej mus tsev, kuv mus tua nas ib pliag pem seb puas tau tus nas peb ua mov noj pem tsev. Ces lawv txawm mus tsev lawm, tiam sis mas hais txog daim teb uas Tsav Xeeb daim teb ntawd, ces mus ntawm lub zos rau daim teb ces mus li ntawd yog 2 xuab moos kev ntag na. Ces Tsav Xeeb poj niam lawv los mus tsev lawm ces Tsav Xeeb kuj mus tua nas. Lub sij hawm ntawd yog 4 moos lawm ces Tsav Xeeb txawm nqa rab phom kej thiab rab phom 15 teg pais pem luag teb, yuav mus zov seb puas muaj nas tua thiab pom ib tsob txiv pem nkaus, kaum pheej noj noj tsaus ntuj txhob tsis ntsib nkaus kaum noj noj ces xav tias mus tsaus ntuj ces yuav mus nyob pem seb puas muaj kaum los noj thiab tau tua tes puas kaum seb puas muaj kaum los. Ua cas Tsav Xeeb mus ntxov ntxov ces txawm xav tias mus ntxov ntxov ces dib nas raws kwj ha mus tua thiab ces mam nce saum roob saud. Ces Tsav Xeeb txawm pom ib tsob qhaus ces txawm txiav kiag tau daim tais qhauv nyiam nyiam coj ntxais nas tua ntag. Mus txog kiag pem hav zoov ces nkaus mus ntsia ces nkaus muaj nas tsawv muab coj ntxais nas. Ntxais kiag ntxim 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 ua cas es tsis muaj dab tsi li tib si nkaus. Nws khaub muab poob pem, xav tias ua cas muaj nas tuaj ntag. Rov qab tig loo ntxais kiag ua cas es tos nco cov hav zoov pem mas kig kig kuag kuag los xwb ntag. Tsav Xeeb taw hlo rab 15 teg tsom ncaj ncaj ntawm pem tawm plaws ces tsis yog tus kauv tus liab ces tua kiag xwb ntag ua cas. Tsom ncaj ncaj tawm plaws ua cas tib tug liab xwb, thaum ntawd ntsia kiag rau tus liab, ua tsis yog liab ua cas. Tus liab nres nkaus ntawd ntag lauj, tib lub hauv siab ces liab ploog xwb ntag, loj tsis loj na. Lub hauv siab liab ploog sawv kiag ntsia ntsoov ntsia kiag Tsav Xeeb ntag qhov muag ces ntsuab xiab rau Tsav Xeeb xwb ces Tsav Xeeb tsis txhob luag li lauj zaum no. Zaum no Tsav Xeeb hais kiag ces tus no ces tsis yog liab li ntag, yog phim nyuj vais ntawd khiav lauj ces Tsav Xeeb muab rab phom kej ev kiag ces nqa rab 15 teg ces khiav pem rau plawv teb ces yeej mus deb tsawv ntag tab sis mas thaum khiav los ces ntshai tsawv ces cov hmab uas loj tsawv ces xa los pem los ces hmab ces tu ntsoog qeev ntag na. Yeej ntxhov txawv tab sis mas los pem los ces cuag yeej tsis ntxhov ntag, tos nco tom plaws ntug teb xwb ntag. Pom chob ko taw los yeej tsis paub hlo li, ko taw to los kav liam li ntag. Tawm plaws ntawm teb ces Tsav Xeeb khiav kiag mus nres kiag tom plawv teb. Tsav Xeeb ua kiag lub tsev rau ntawm plawv teb ntag lauj, ces ntawm plawv teb, ntawm Tsav Xeeb plawv teb ces muaj kiag zab ntoo qhuav qhuav nyob ntawd. Ces tus liab ntawd caum kiag Tsav Xeeb los ntag lauj, caum kiag los mus nce kiag rau tsob ntoo ntawd ntag. Tus liab lawm nce mus nce tsob ntoo ces mus tsaj tsob ntoo ntawd lauj, ces Xeeb ntsia kiag ua cas tus liab ntawd ces ua cas Tsav Xeeb tab sis mas los mus nce kiag rau ntawm tsob ntoo ntawd ntag lauj, mus tsaj kiag kiag kuag kuag tsob ntoo ntawd ces Tsav Xeeb tig kiag mus ntsia tus liab ces tus liab tig loo tsis tuaj Tsav Xeeb ces tib lub qhov muag ntxuab xiab ho hauv siab ces liab ploog. Ua txaus ntshai tiag tiag na. Thaum ntawd ces ua txaus ntshai dhau lauj, yuav ua cas lauj ces Tsav Xeeb khiav los mus tsev ces Tsav Xeeb qhov ntawd mus tsev ces yeej 4 moos npaum yuav txog 5 moos ntag, tab sis mas lub sij hawm ntawd kuj tsaus ntuj, kuj yuav tsaus ntuj lig tsawv. Tsav Xeeb khiav los mus tsev ces khiav yeej khiav swb xwb lauj, khiav ces yeej tsis nco sab li. Khiav li ntawm uas ib xuab moos tawm ces tig nkaus tsev lawm ntag lauj, khiav ceev tas zog li na. Tsav Xeeb ces thaum ntawd Xeeb los ke khiav ces ke rho nqeeb qhaib cov me nyuam npob zeej ces ke khiav ke rho nqeeb qhaib cov npob zeej ces khiav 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 ces qhaib tau peb tug npob zeej ntag. Txog kiag ntawm lub rooj vag ces Tsav Xeeb muab peb tug npob zeej ntawd rhais kiag ntawm lub rooj vag ntag lauj. Rhais kiag ces Tsav Xeeb hais kiag li no xwb ntag, yog tias koj los ua tau peb tug npob zeej no tuag ces koj mam li yuav caum kuv tau kuv, koj tsis tau koj tseem yuav caum kuv lawm. Tsav Xeeb hais kiag ces peb tug npob zeej yuav tsum thaiv Tsav Xeeb thiab xws li na. Xws li phaj no ces yus niag tsis paub kev cai Hmoob thiab ces xws li phaj ntawd xyov hais cas kuj tsis paub thiab. Ces tus txiv ntxawm muab piav kuv ces nkaus kuv piav tsis, kuv mloog nkaus thaum ntawd ces yog neeg pheej tsis tshua deb ces mloog tsis tshua tseeb ces tsis tshua nco zoo pes tsawg lawm thiab, tab sis kuv lam muab piav txuas mus ntxiv. Ces Tsav Xeeb khiav kiag los pais ces tau peb tug npob zeej rhais kiag lub rooj vag ntag lauj. Ces Tsav Xeeb khiav kiag mus kiag deb tsawv hab ces los ntsia kiag lawm peb tug npob zeej ces tib tug liab mas hauv siab mas liab ploog zaum tib pob ntawm tus laj kab ntag lauj, tsis khiav li ntag lauj. Zaum tib pob ntawm ntsia Tsav Xeeb ces Tsav Xeeb xav tias zaum no ces khiav yeej khiav swb tsuas kom dim xwb ces khiav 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 los ti nkaus tsev ces nkag nphoo los tsev ces Tsav Xeeb zog ntaug tag nrho lawm, pw nti lawm tag ntag. Txog ntawm tsev xwb ces zog ntaug tag nrho lawm ntag, tsis muaj ib lub zog li lawm lauj. Pw hlo ces Tsav Xeeb pab niam tub los hais kiag Tsav Xeeb tias yog vim li cas koj sab mus no koj xiv ces Tsav Xeeb tsuas hais tau tib lo no na, koj niam na phim nyuj vais caum kuv lawm no ces Tsav Xeeb tus tub hlob lub npe hu ua Koob no ntag. Ces Tsav Xeeb tus poj niam kiag tias Koob, koj khiav mus nrad pais hais kom txiv ntxawm tuaj muab ib txoj hlua khi koj txiv caj dab, muab txoj hlua seev nqeeb khi koj txiv caj dab, txoj hlua mas tsis yog txoj hlua, yuav tsum muab txoj hlua seev nqeeb khi caj dab. Ces mus kiag nrad ces hais kiag tus txiv hlob, tus txiv hlob lub npe hu ua Vam Ceeb no ntag. Vam Ceeb tuaj kiag ces Vam Ceeb muab txoj cov nqeeb nyoos qhaib tsuag tsuag txoj seev nqeeb khi kiag caj dab ntag, muab kiag ntawm pob pliaj ntaus kiag tus me npuaj ntag lauj. Ces muab Tsav Xeeb coj kiag mus lawm txaj ces muab kiag los nce pleev Tsav Xeeb ntsej muag tag nrho, tso Tsav Xeeb zaum tib pob ntawd ntag. Ces tus Vam Ceeb ntawd los ua kiag khawv koob ntag. Ces kuj tsis paub tau tias tus Vam Koob ntawd ua khawv koob li ntawd xwb, tiam sis mas xam maj quas tau tus phim nyuj vais ntawd, qhov no kuv kuj tsis paub tias los yog tus phim nyuj vais ntawd hem Tsav Xeeb xwb los kuj paub tsis tau qhov ntawm no. Es txog ntawd xwb, tus phim nyuj vais rov qab xwb ces qhov no kuv kuj tsis tau noog tus txiv ntxawm no kom txhij kom txhua thiab. Tab sis raws li raws me ces txiv ntxawm piav mloog ces nyiam nyiam mus cuab nas ces nws tuaj piav rau mloog xwb thiab. Ces kuj mloog tus txiv ntxawm piav mus ntxiv kuj ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim rau tus ntawd thiab. Tus ntawd kuj uas tsuas yog tias poob plig ntawd ces tsuas rov qab mus hu plig li ntawd xwb ces kuj rov qab noj qab haus huv ua nrog nws tus niam tsev nrog nws yim neej nyob ua neej laus laus xws luag teb luag chaw. Kuj tsis paub tias ua li cas rau nws tus txiv ntxawm ntawd thiab, tau Tsav Xeeb ntawd thiab. Ces lawv kuj mus ua daim teb ntawd ces lawv kuj rov qab mus ua nkaus kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Kuj mus ua tau, kuj muab cov nplej coj los sau qoob sau tag. Ces txij thaum ntawd los nkawd ob yim ntawd tsis mus ua daim teb ntawd los xwb ces lawv lub zos ntawd lawv tsis mus ua teb rau sab ntawd li lawm. Ho hais txog nws cov tub hluas uas nyiam mus plob sab ntawd los lawv kuj tso tseg tag txoj kev mus plob rau sab ntawd. Lawv mus plob ces tsuas plob ze ze zos mus plob rau sab uas ib txwm tsis muaj dab tsi ntawd xwb ces kuj mus plob tua nas puav, tua nas tua noog dog dig kuj los noj tsis ua dab tsi tag si rau ntawd thiab. Ces zaj no kuj yog ib zaj uas kuv paub tsis tag ces kuv tsuas muab tham me me no rau nej sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb. Yog tias thaum twg kuv paub tag ntxiv ces kuv mam li muab piav kom ntau tshaj no rau peb sawv daws rov qab tau mloog mus ntxiv. Kuj yog zaj uas txawv kawg kiag nkaus li na zaj no na. Ces los txog rau yus phaj tub hluas uas tam sim no uas nyiam nyiam mus tua nas, coj phooj coj ywg mus tua nas pw tom hav zoov, ci nas ci noog noj los yog mus plob hav zoov. Yuav tau tsum xav tias koj mus plob hav zoov lawm koj yuav tau tsum txhob ua tib neeg txhob khav theeb, txhob hais tias koj muaj phom zoo zoo uas koj mus txog koj yuav npam ub npam no, muaj tsiaj los koj khav tuaj xwb. Qhov no tseg kiag koj qhov ncauj tsis txhob hais. Tsis tas ntawd koj kuj paub cai me ntsis thiab hais txog ntawm qhov koj yuav mus noj mov thiab hav zoov, yuav tsum hu txog txiv xeeb teb xeeb chaw, yog txog ntawm txwv zej txwv dab ntawd, tus txiv xeeb teb chaw ntawd kuj los pab pov hwm koj thiab. Thiab txog ntawm peb cov kev mus ua si los kuj sawv daws muaj kev ceev faj thiab uas yog mus tua nas tua noog, deb deb niam deb txiv, deb deb zej deb zos uas tej roob tej txwm hais uas muaj tsiaj, koj muaj tsiaj loj, koj yuav tau tsum ceev faj qhov no thiab. Yog ib zaj uas txawv tshaj plaws tib si mas zaj no zaj uas muaj tseeb kawg kiag nkaus. Yog leej twg xav tias tsis muaj tseeb los kuj hu tau rau kuv tib si, los yog sau ntawv rau hauv kuv tus YouTube hauv no, kuv yuav nqa mus rau tus txiv ntxawm nws piav kom uas tseeb tshaj ntawm no. Vim tias kuv kuj paub tsis tseeb thiab, lub caij ntawd ces yus neeg uas nyiam nyiam plaub hav zoov ces yus mus plaub hav zoov nrog tus txiv ntxawm ntawd ces nws coj piav qhia yus kom yus paub kev cai plaub hav zoov xwb ces hnub no kuv kuj yuav muab piav me ntsis rau peb tau mloog ua kev lom zem rau hauv YouTube rau hauv no xwb. Kuj yog zaj uas txawv kawg kiag nkaus rau ntawm peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws uas cov ib txwm nyiam ua plaub hav zoov. Thiab txhob hnov qab thaum koj mloog tag lawm, pab kom like los yog subscribe rau kuv tshooj YouTube channel no, kuv thiaj li muaj siab uas tawm tsam lub zog kom kho rov qab coj los piav rau peb tau mloog mus ntxiv. Kuv yeej tseem tshuav cov xov xwm ntau ntau kawg kiag nkaus uas yuav los piav rau peb mloog. Tab sis ntawm no twb yog lig lig lawm, twb yog li ntawm uas 2 moos lawm kuv thiaj los muab tham luv luv no peb tau mloog xwb. Kuv los kuj tsis khoom kiag li, hauj lwm ntau ntau ces hnub no txiav txim siab hais tias los muab tham me ntsis tso rau hauv YouTube rau peb tau mloog ua ke. Txawm hais tias piav tau qhov twg tsis zoo dab tsi yog los thov zam txim ntau, thiab thov kom nej pab sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv, kuv thiaj yuav paub ua piav mus ntxiv thiab. Ua tsaug ntau.